Ámiwdárya sovxozınan shıǵıp atır dedi, olam joq. Mına qurı wáde me? Tashkentten másláhátshi keldi. Alisher Usmanov. Qanday nesi bar dedim. Alisher Usmanov Ataxanovich. Awa. Shu áline batırıp edi, Gorgaz ba, Gorjettiń direktorı eki márte bizlerdi jibermedi. Iltimas, erteń azanda upar tartıp beremen dep. Eki márte áline jibermedi bizlerdi. Al, erte tartamız. Ótken jıl noyabr, dekabrlarda. Eki márte keldi. Ekewin de jibermedi. Ańlıp turdı biziń awıldıń, ne, biziń kósheniń, mına, stolovoy tuwralı aytadı ǵoy dep. Túsindim. Qansha mına jaqtan tartıwǵa ne положено. Terek, miywezar degen kóshe ol. Qıstıń kúni gaz, hámmemizde miywe. Bul miywe búgin mınanday bolsa, erteń mınanday boladı. Sóytip mınaw barıp tiyedi búytip. Odan úziledi. Odan bir musılman óledi. 2 jıl, 2 jıl da ótti, házir sonıń izinde júrippiz. Hesh qaysınıń, hesh kimniń basın aynalmadı. Barmaǵan jerimiz qalmadı. Portalı bar ma, seti bar ma, bári jerge bardıq. Hesh jaqtan járdem joq, hesh jaqtan xabar joq. Iltimas etemen, shu báreket etip, shu mına stolbamız, stolba qoyıp, bizler Awıl boyınsha bir stolba, a? Bir stolba awıl boyınsha házir bir eki jaydıń ústine ótip turıptı, eki jaydıń iyesi alıń deydi, biz alǵıs alsaq, qoqıs qaǵıp qoyamız. Qanshama oqıwshılar ótedi, pojar bolıp ketti bir-eki jaǵı. Járdem beremiz deydi, planǵa kirgizdik deydi, kórgen shıǵıp atır deydi, ishte hákimler keldi, úshewimizge. Nominal jayǵa bir jerge tartqan waqıtta ayttıq, shular qosıp jiberedi dep. Nominal jaydaǵılar bular отдельный boladı eken dep qoydı, yanımızda turıptı nominal. Endi mına stolba máselesi bolsa, jas balalar kóshede oynaydı. Stolbanıń mına sharayatın házir kórgizemiz, qanday jaǵdayda eken. Eki márte ot jandı, bizler stolbanıń ústine suw sewippiz. Bul stolbaǵa suw sewiwge bolmaydı eken, bizler bilmesek, túsinbesek, barmaǵan jerimiz qalmadı. Hámmege kirdik, hámmege ayttıq. Hesh qanday bizlerge járdem joq. Assalawma áleykum. Men Xojeli rayonlıq Miywezar kóshesi 19-jayda jasawshı pensioner napaqada Eshimbetov Baxtiyar Nazarbaevichpan. Men mına kóshemizdi toq máselesi boyınsha 2019-jıl 5-dekabr kúni Ózbekstan Respublikası Prezidenti qabılxanasına múrájat etken edim. Usı 2020-jıl yanvar ayınan baslap kósheńizge toq máselesi tartıladı dep jazıp juwap kelip edi. Sodan beri hesh qanday ilaj kelgen joq, basqa qılǵan joq. Eki márte ot jandı, bizler stolbanıń ústine suw sewippiz. Bul stolbaǵa suw sewiwge bolmaydı eken, bizler bilmesek, túsinbesek, barmaǵan jerimiz qalmadı. Hámmege kirdik, hámmege ayttıq. Hesh qanday bizlerge járdem joq. Endi mına kóshe máselesi boyınsha kesheni kóshemizde ózimiz islep atırmız. Gaz máselesi bolsa, qıstı menen gaz bolmaydı, elektr, shaytan qoyamız, nasos qoyamız, eplep kúnimizdi kórip atırmız. Endi mına stolba máselesi bolsa, jas balalar kóshede oynaydı. Stolbanıń mına sharayatın házir kórgizemiz, qanday jaǵdayda eken. Iltimas, sizlerden sol kóshemizge sol ottan, báleden aman saqlań deydi, sol ot bálesinen, suw bálesinen, jala bálesinen aman saqlasın deydi ata-babamız. Sol kóshe máselesimiz, kóshemizdiń biyine mine beremen sózdi. Men Áwezov Azat, Miywezar kóshesinde turıwshı puqaraman. Bizlerge stolba boyınsha járdem berseńiz, stolbamızdıń ahwalı dım qıyın. Qulayın, qulayın dep turıptı. 2 jıl, 2 jıldan ótti, házir sonıń izinde júrippiz. Hesh qaysınıń, hesh kimniń bası aynalmadı. Barmaǵan jerimiz qalmadı. Portalı bar ma, seti bar ma, bári jerge bardıq. Hesh jaqtan járdem joq, hesh jaqtan xabar joq. Iltimas etemen, shu báreket etip, shu mına stolbamız, stolba qoyıp, bizler Awıl boyınsha bir stolba, a? Bir stolba awıl boyınsha házir bir eki jaydıń ústine ótip turıptı, eki jaydıń iyesi alıń deydi, biz alǵıs alsaq, qoqıs qaǵıp qoyamız. Stolbamızdı eki márte janıp, sımbırǵı berip qoyıppız, berilip berip qoyıppız, qulap ketpesin dep. Sol iltimas, báreket tap, sol bir járdem etseńiz, toqtatıp beriwińiz. Al, ayt. Men shu Xojeli rayonında yashawshı, Miywezar kóshede Murat Isakov bolaman, shu jerdiń turǵını. Bul stolba boyınsha kóp waqıttan beri shunchama заявление jazıp berdik, qanshama komissiyalar keldi. Aytsaq, endi órgenip shıǵıp atırmız. Planǵa kirgizemiz. Kúnde bir sonday aytaman, bu jerden qanshama oqıwshılar ótedi, pojar bolıp ketti bir-eki márte janıp. Járdem beremiz deydi, planǵa kirgizdik deydi, órgenip shıǵıp atır deydi, neshte hákimler keldi, neshe ózgerip, nominal jayǵa bir jerge tartqan waqıtta ayttıq, shular qosıp jiberedi dedi. Námine jaydaǵılar hám bular отдельный boladı eken dep qoydı. Yanımızda turıptı mine námine jay. Bir transformator bolsa bolıp tur. Bilmedi endi kimdi ne qıladı, kimge обращаться etemiz. Jollardan ózlerimiz mına kómek etsek dep ózlerimiz etip alsaq hámmesi. Endi mına oqıwshılar ótedi mına shu jerden mektep. Balalar oynap júr. Balalar. Пожар bolıp ketti bir-eki márte. Bir-birimizden tartıp kórdik. Mına shu bizlerdiń ótinishimiz. Másele. Mına bir túsineseń. Men Miywazar kóshede jasawshı Artıqbaev Rasul bolaman. Mine shu adamlar aytqanday, mına toq máselesi qıyın. Shu kóshemizde shu stolba qoyıp, toq tartıp, eki kóshe bar. Shu bárin shu toqlı qılsa, transformator qoyıp berse, bizlerge shu ne, shu aytatın gápim. Shu iltimas, áytewir, tez arada shu qolǵa alsa, yaqshı bolar edi. Qıshı menen transformator atılıp, toqsız otırǵan kúnlerimiz boldı. Janıp ketedi transformator. Bizlerde transformator uzaqta, uzaqta keledi, biraq shu nárse bolıp turıptı. Televizorlar hám kúyip atır, xolodilnikler hám kúyip atır. Shu toq máselesi. Endi sol bir járdem beriwin soranamız. Durıs pa, jiyen? Durıs, durıs. Kútkeni yaqshı da bul. Hámmemizde sharwa bar. Házir bos adamnıń ózi joq. Hámme jerge barıńız. Ya, Qudaǵa shúkir da, sen házir qarap tur da, qansha mına jaqtan tartıwǵa не положено. Terek, Miywazar degen kóshe ol. Qıstıń kúni gaz, hámmemizde miywe. Bul miywe búgin mınanday bolsa, erteń mınanday boladı. Sóytip mınaw barıp tiyedi búytip. Odan úziledi. Odan bir musılman óledi. Awa. Ólgennen keyin waq deydi. Awa. Endi aytıp atır, ha, joldan seni asfaltlap bersin dep, gazdan zakochka qılıp bersin dep. Ha, mına girpini kesip taslap qoyıptı. Girpi joq bizlerde. Keshe Tashkentten kelgende kórgen, mine kelgen. Gaz joq pa ne? Girpi joq házir. Qalay jaǵıp otırsań, sóytip jaǵıp otır. Bilgen boǵıńız jep atırıńız dedim. Ya, házir 2 aydan keyin уже oktyabrden gaz joqsa, летний сезон boladı ǵoy, летний kim jatadı? Erteń aqıllı shóshik qoysa qaytatuǵının bilmeymiz. Nasos menen, posos menen kúnimizdi kórip atırmız da, basqa ne qılamız? Aryaǵı salbırap atır. Mına bir awılǵa kelip turǵan provod ma? Neshe úyge baradı mına toq? 10, 10 jayǵa. Mına kabelden, a? 20, 20, 20. 10 deymiz. Shama menen. Bir kóshege barıp turıptı, bir kóshe. Bir kóshe, ana, bir kóshege kelip turǵan bir. Aryaǵı salbırap atır erge. Anayaq tart deydi de bizlerge ne. Toq urıp ketedi deydi. Endi bulam jay salıw kerek, tart deydi. Bizler toqtı alsaq, tartatuǵın jerdiń ózi joq ta toqtı. Baylap qoyıptı sımlarǵa kelip. Ol sóytip qoyıwǵa bolmaydı, stolba jerden tartıp. Awa, sımlar. Kronштейн bolıw kerek, a? Kronштейн bolıw kerek. Tórt jıl bolıw kerek. Ha. Bak, elektrosetke bardıńız ma? Ayt. Oy, neshe márte bardıq eline. Oy, al dedi. Kúyekesh awılda stolba shıǵarıp atır dedi, qoyıp beremiz dedi. Ne deydi? Qoyıp beremiz dedi. Bir kún xabar keldi, meni tanıslarım ishi toydı, al dedi, stolba alsańlar alıń dedi, almasańlar dedi, ketip atır dedi, stolbalar dedi. Qayaq bolsa qayaqqa dedi, bu jaqqa dedi. Sóytip Ámiwdárya sovxoz dep áwelgi biyshara Ikram degen bala bar edi. Ámiwdárya sovxozdan shıǵıp atır dedi, olam joq. Mına qurı wáde me? Tashkentten másláhátshi keldi. Alisher Usmanov. Qanday nesi bar dem. Alisher Usmanov Ataxanovich. Awa. Shu eline batırıp edi, Gorgaz ba, Gorjettiń direktorı eki márte bizlerdi jibermedi. Iltimas, erteń azanda upor tartıp beremen dep. Eki márte eline jibermedi bizlerdi. Al, erteń tartamız. Ótken jıl noyabr, dekabrlarda. Eki márte keldi. Ekewinde de jibermedi. Ańlıp turdı biziń awıldıń, ne, biziń kósheniń mına stolba tuwralı aytadı ǵoy dep. Ha, túsindim.